Ya. Bah hijrah geutanyoe siat. Bah jak saweue siat. Bèk hana tapeudua dayah meukalon tam. Lagèe aneuk beudé, tak kali tatôh kali tatôh. Hanjeuet lagèe nyan, jak saweue. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Kiban keuadaan aneuk lôn na rajin? Rajin. Oh, teungoh tajak lôn kiban aneuk lôn, ka mulai iba. Kayém that nak cok buleuen maulud. That ka buleuen maulud, ka lheueh nyan tu, takoh hana meurumpok bajôh siat manoe. Geukheun lé ayah, tacok aneuk hai siat idéh Montasir teungoh jibeuet. Tapuwoe keunoe ka hana mangat, tapajoh han teuwot nyan hana iwoe aneuk. Geukheun lé ma bèk kayém that-that cok. Anteuk taiwoe meurumpok ngon, meurumpok preman, meurumpok ureueng meukat aqua, na nyang na, nyang na nyang dalam boi keu nyan. Nyan ata nyang dalam. Peue haba teuma watèe nyan? Bèk, bèk woe bah sideh, bah sideh. Bah jamaah keudroe, bah seumayang tahajud keudroe, bah seumayang duha keudroe. Kadang-kadang di seumayang duha jih, Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, Allah, Allahummaghfirli, ya Allah, neupeuamphon lôn. Wa liwalidayya, mandua gurée chik lôn inoe. Kama rabbayani shaghira, sebagaimana ka geujaga lôn watèe ubit-ubit lôn, ya Allah. Allahumma in kana rizqi fis sama, jika ada rezeki di langit, ya Allah, turunkanlah. Wa in kana fil ardi, fa akhrijhu. Jika ada rezeki orang tua saya, ya Allah, di bawah bumi, di dalam bumi, bangkitkanlah rezeki itu, sehingga orang tua saya mudah mendapatkannya. Wa in kana fil bahri fasni'hu, jika rezeki itu di laut, angkatkanlah ke darat, ya Allah, jumlah aneuk dengan ruh yang ada. Itulah anak saleh dan anak salihah. Masya Allah, tabarakallah. Ibu rumah, assalamualaikum, Mak. Jak cok teungoh malam poh 2 malam, karena mak bunoe bak geujak keudeh. Bak geujak keudeh u Kota Raja, watèe troh dan bak simpang di Galong deh kiban na honda pungo atau baju grok. Sehingga sinan nyoe ka meusumpok. Icok lé ureueng jipuwoe iba rumoh sakét, dari rumoh sakét di kadang-kadang hana mungken lé. Wan tu hina izin tan turun bak watèe nyan mata ka meumandang. Beudah jipuwoe rumoh. Oh, toh rumoh keu ka cok aneuk cai bak meuseujid. Ka cok aneuk sideh bak dayah Al-Khair, ka cok aneuk bak Seulimum, ka cok aneuk sideh di Lateuk, ka cok aneuk sideh di dayah Oleh Titi. Beudah Pak Keuchik, beudah Teungku Imum, sama-sama, beudah keupala peumuda, bah lé cok, bah lé cok. Brum jiplueng, brum jiplueng keudeh, Oleh Titi atau Seulimum atau di meuseujid. Poh 2 malam, aneuk meutuah, ka ék likot honda. Ék likot honda. Ye likot honda peue na, Bang? Ék likot honda aneuk tawoe rumoh siat. Woe rumoh teuh trok keudeh, keu ladôm ureueng ka peunoh lam rumoh. Ayah jiba ulèe mak. Ka jih pane woe kuliah ngon ulèe mak, teuma hana jibeuet karena le that kuliah. Hai kon hana kuliah. Jak laju. Jiwoe aneuk sinoe. Jiwoe aneuk Oleh Titi. Ikalon mak ka meumandang. Ka meulayeue ghargharah. Ka meulayeue gharah. Jibeudôh, jibuka Quran. Quran hana roh iwoe. Karena jeuet jihafal. Bismillahirrahmanirrahim. Icok mak, ipeuduek ulèe lam leumo. Yasin wal Qur'anil Hakim. Mata geuh dia mata aneuk jinoe ateueh muka mak. Menjadi malaikat karena di mulutnya lagi membaca kalam ilahi Allah Subhanahu wa Taala. Jima. Rot ie mata aneuk beuet ateueh muka mak. Malaikat teudong geupreh siat dan gadoh su kalam Allah. Aneuk laju jibeuet, "Ya Allah, bibarakati surati Yasin, dengan berkat surat Yasin nyoe, ya Allah, meunyoe mak lôn mantong ubat beubagaih puléh, ya Allah. Memang meunyoe bak ileumèe, ya Allah, hana lé ubat harus kembali kepada-Mu. Beucepat, ya Allah, bèk trép that mak lôn." Iklik. Teungoh jibeuet Quran. Teungoh-teungoh jibeuet. Jipeuratéb aneuk. Jipeuratéb ayah. Jipeuratéb mak. Jikheun bak punyueng mak, "Mak, neubaca zikir Allah. La ilaha illallah." Bak punyueng mak. Jideungoe ka geukheun lé mak, "La ilaha illallah." Bèk takheun lé. Meunyoe ka lheueh geukheun, bèk tapeukheun laju. Bèk lagèe tapeuratek bak khanuri. Tapeuratek ureueng sakét lagèe tapeuratek bak khanuri. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ureueng-ureueng sakét bacut. Nah, na gurèe sakét beutôi lagèe nyan. Na kaifiah-kaifiahnya. Oh lheueh, sabab lam hadis, meurangkasoe nyang akhé kalam deungon la ilaha illallah, dakhalal jannah, masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, oh lheueh takheun bak punyueng, la ilaha illallah. Ka geuseuôt lé mak atau ayah ataupun abang ataupun peurumoh teuh, la ilaha illallah. Bèk geukheun lé kaseb. Keucuali na kata-kata nyang laén, lôn grah that, ka na haba laén. Bi iya. Peuratéb lom. La ilaha illallah. Hana geulakèe saboh lé. Nyang maksud jih, akhé kalam deungon kalimah la ilaha illallah. Kenapa? Afdalu zikri, kheun Nabi. Si afdal-afdal zikir, la ilaha illallah. Mak ataupun ayah ataupun suaminya kita antar dengan kalam ilahi, kalimah tauhid, la ilaha illallah, dakhalal jannah. Inilah anak yang saleh, yang laki-laki, anak salihah bagi anak yang perempuan, insya Allah. Nyan meunan. Nyang keujeuet beuleu nyoe. Hanya dua boh, pemerintah dua boh, nyan tugaih awak nyan. Meunyoe lé pemerintah, mana 20 nyoe sapoh. Bah beuleu. Bah beramai hana masalah. Ni'matun ilahi ala ibadi katsirah wa ajalahunna lima jumlatan. Wa ajalahunna li mujawatil wala. Nikmat Allah nyang paleng le nikmat le aneuk. Nyan keuh. Jameun tinggai u lôn. Ilhat palang bak gampông-gampông, bak binéh jalan. Nyang aneuk dua, bajèe jah mak, bajèe jah di ibu. Aneuk pun bajèe jah, dua boh aneuk. Tapi na cit jameun bak péng 5. Bak péng 5 rupiah nyan sinan gamba KB jameun. 5 KB. Saboh gamba teuk, plang saboh teuk, ureueng le aneuk. Ija krong hana ko, digamba ureueng ka meu'èk igoe. Abah ka teuhah, bajèe keutam ma ka lagèe dah panyöt. Nyan ban peurot, aneuk ramé, ituléh di pulo, banyak anak, banyak rezeki. Allah neumari, "Nahnu narzuquhum wa iyyakum." Nyang bri rezeki aneuk lôn, wa iyyakum, dan kah nyang ma aneuk. Lam Quran, ulang keubihan. Lam Quran. Meunan lam Quran. "Nahnu narzuquhum wa iyyakum." Lôn nyang bri rezeki. Meunyoe le aneuk, teuingat ulôn tuan. Ulôn tuan limong aneuk sagai. Reuncana 15. Cuman ka habéh péng, ka keu na nyan, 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 nyan mudah péng. Limong aneuk, ulôn tuan mita. Keunam han tanggong lé, hana lé beulanja ka duafa. Ka jeuet keu ureueng duafa, hana lé péng. Nyang tiga-tiga, pajoh pinang nyan beuleu. Bak beuramé nyan, ulôn tuan. Saboh mi, ya, saboh mi. Neutanyong bak ureueng hinoe nyang bri deh. Ulôn tuan 14 saboh mi. Ha, neukalon ulama jameun hana jelai-jelai. 14 saboh mi. Nyang dua mi, bayangkan, lhèe ploh. Nyang keujeuet watèe tuha, nyan bahagia ureueng cit. Watèe tuha na jak cok jak rumoh lôn mi. Malam singoh ka jak cok iba keudeh, bak manda walaupun ngon mata. Oh malam singoh ka bak rumoh jih. Dua malam sideh keu ka geuboh bajèe lantah. Ilôn malaikat bah lé aih keudeh u banda. Ilôn malaikat bah lé aih keudeh u Samahani bak meunyeutèe. Bak aneuk. Udah dua malam, nyan ilôn jak keudeh ulôn dua malam. Rupanya poh 12 malam ka geuentat droe ilôn. Hai udah ada, ka entat lôn keudeh rumoh. Meunyoe ka kheun mak, nyan hak reman, peunoh hak reman. Tanyong pih hai entat, pai mangat gaya. Hai entat. Oh, singoh, ka kira ka meugreb, nyan teuk lôn jak keudeh ujan tho, maksud. Man lôn jak ujan tho. Allahummaghfir laha warhamha. Hana lé ka geuwoe bak Allah. Jak intat keunoe, jak intat keudeh, jak intat keunoe, jak intat keudeh. Beungoh uroe raya, singoh meumeugang ka geupreh bak aneuk. Sabab nafakah amuden, dua boh tiang. Jikalau kita masih kecil, siapakah yang membiayai kita? Orang tuanya. Jikalau kita sudah besar, orang tuanya sudah sangat tua, siapakah yang menafkahkan orang-orang ini? Anak. Nafakah amuden. Maka ureueng tuan muphom nafakah amuden. Kira-kira singoh meugang ka geuduek-duek banteue ureueng. Bantuan jak. Ka geuduek banteue putra nyang sang. Ka peureulèe meugang sang singoh. Tajok. Alhamdulillah. Geukheun. Pulang gohlom jak jok, kalau inoe hak, oh, na jiteupeue nafakah amuden nyoe. Lôn telepon aju, lôn telepon abang-abang di ateueh lôn. Hai, mi ka geupreh. Dipeugah terus ju, ka tu beungèh. Nyang beungèh hana jitiak ka kiamat. Terus, jak jok lôn. Padahai nyan hana jiteupeue apa nyan. Sie ka tabloe lé nyang laén. Peue-peue nyang na ka tabloe lé nyang laén. Hana leumah-leumah. Itu hak preman. Nyan ngon mak. Nyan ngon ayah. Nyang keujeuet hanjeuet ngon mak dan ngon ayah. Ngon mak tabantah, menyakiti, tidak boleh. Jelas dalam Quran. Dalam Quran tu, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indakal kibaru ahaduhuma aw kilahuma, fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma, wa qul lahuma qawlan karima." Jelas. Jangan membuat sesuatu yang dapat menyakiti orang tuanya. Bagi ureueng jak umrah, bagi ureueng jak haji, bagi ureueng nyang meuratéb, meunyoe mantong hana gèt ngon mak, itu semua mardud. Han geutông lé Allah. Ilôn ka kujak umrah 30 goe. Ilôn ka kujak haji 16 goe. Tapi ngon mak masih ingkar, dengan orang tua masih ingkar. Semua ibadah kita ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridha Allah kepada seorang anak sangat tergantung dengan ridha orang tuanya. Ni mama yang hanjeuet menyakiti. Makanya, sebelum anak menjadi penyakit, didiklah anaknya. Ta'allamu ilma sighara, tasudu bihi kibara. Tuntutlah ilmu di waktu kecilmu, menjadi pemimpin dengannya ilmu di waktu dewasa. Kalau jadi pemimpin, pemimpin tanpa ilmu agama, pemimpin tidak suka dengan agama, pemimpin yang tidak mau amar ma'ruf nahi mungkar, insya Allah pemimpin itu keturunan Namrud atau keturunan Firaun. Jelas? Harus jelas. Makanya kaum muslimin hadirin yang berbahagia, ini kewajiban kita semua. Makanya ulôn tuan ulang, ummi dan ayah sekalian, jaga anak-anak ini sebagai amanah Allah kepada kita semua. Ba aneuk bak jeumaah, ba aneuk bak salat, meurunoe syarat. Lheueh ka tuwoh keu jamaah, alhamdulillah. Semua jamaah, malaikat semua mengucapkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyan buet malaikat. Tapi saya mengharap sangat kepada pengajar-pengajar hafiz dan hafizah, para ustaz dan ustazah, terima kasih banyak, syukran katsiran ala musa'adati. Terima kasih atas bantuannya untuk mengangkat anak Aceh Besar menjadi anak yang berguna bagi bangsa dan negara. Terima kasih. Tapi tolong, kala sudah khatam Al-Quran, isikanlah dengan ilmu fiqah. Isikanlah dengan ilmu tauhid. Isikanlah dengan ilmu tasawuf. Ka lheueh hafai Quran, ka lheueh khatam. Alhamdulillah, anak ini ahli Al-Quran, anak ini ahli Al-Quran, anak ini ahli yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Isi sedikit lagi, siapa tahu dia pulang kampung menjadi imam, subhanallah. Dengan kaji ilmu, dia. Syarat menjadi imam, batal salat sebelum melaksanakan salat, cara berwudu, cara bersuci, sangat tergantung sah salat dan tidak sahnya salat pada bersuci. Beutôi hana meu'oh suci, tatoh ié, prai koi. Aduh. Makanya ke depan ini ada Pak Jul ke hari ini. Kami sudah mengajak pemerintah daerah untuk membuat toilet syar'iyah. Kiban toh ngiek beko ngiek balue. Seumayang ngon luweue karét ataupun ngon luweue li. Bajée-bajée kaos. Allahu Akbar. Nyan na deuh ruweueng luweue irigasi. Deuh. Deuh luweue irigasi nyan, han sah seumayang nampak aurat. Deuh aurat. Berarti perlu ilmu pengetahuan. Seumayang alhamdulillah. Bandum ureueng teuma untuk talét khusyuk, untuk talét sah, untuk tabah ujub, untuk tabah ria. Ria menampakkan kepada orang lain. Ria, ujub nyang halôh, nyang jiduek lam batén hana deuh bak gob. Cuntoh, pat ibeudôh ureueng lagèe droe kubeudôh po nyang malam. Nyang geulong nyan ék gob pat ék. Nyan até ujub namanya. Meunyoe ria, buka pintoe rumoh, mangadeuh eu dia seumayang duha. Baik, keu lé gob. Kakak itu selalu ibadah, salat duha. Tiap hari saya lewat, selalu ibu tu dengan mukena lagi salat duha. Geutôi lah keunan. Nyoe, nyan, itu kita beli seumayang duha, ka göt tu. Nyan ka ria. Ria, ujub dapat menghilangkan pahala manusia. Naudzubillah, summa naudzubillah. Hana peureulèe. Seumayang beudôh teungoh malam keu Allah. Beudôh ureueng teungoh malam tamong lam meuseujid keu Allah. Ya Allah. Lôn, ya Allah, meunyoe tamong syeuruga hana jeuet, meunyoe dunoe paléh. Teuma na peue neuraka peuhé lôn theun, ya Allah. Ya Allah. Hai meunyoe duek geutanyoe udeb akhé zamon, geupeutamong lam syeuruga. Kon saban lagèe ureueng woe blang teupeudua teupeulamin. Ilahi. Ureueng woe blang teupeudua teupeulamin, peue hi. Peulamin-peulamin gob dilèe. Kon mana? Malèe geutanyoe uroe nyoe. Kadang na péng rakyat bacut, nyan pih tateupeue. Ha? Oh, ipeugah jalan aspal, tapeugah kupi. Peue nyang na, na ibloe seng keu meuseujid, nyan seng-seng jeuet keu keureupuk. Masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Nyan hase. Meuratéb geutanyoe, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hai tamong, iték u dalam keureupok, kareuna na syedara nyang teuhoreumat di dalam. Kareuna na syedara nyang teuhoreumat di dalam. Peulop iték lé nyoe. Su, hus, hus. Jiték isai keunoe, isai keudeh. Pakon isai? Idon ureueng inong bèk beungèh. Pada negara isai, ka isai, isai iték bèk neukheun. Jimpeuen taun nyoe, hai tamong lom. Hana peureulèe, pareksa, siap tabuka keureupok iték. Rupanya na meuruwa nyang teuhoreumat di dalam. Puéh jih lé. Puéh jih. Sucikanlah batinnya supaya kamu lebih takarrub kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan masalah. Insya Allah. Alhamdulillah. Oleh karena demikian, hilangkanlah, maka saya sampaikan di mana-mana dakwah, tolong wahai ustaz, ustazah, beugöt hafid Al-Quran, bagus itu. Dan harus meurunoe beujeuet mandum Al-Quran. Tapi ingin barilah dengan ilmu fiqih, tauhid, tasawuf. Pakon keupeureulee ilmu keu ilmu tauhid? Tinggal tuan, jamaah tuan di biru.